Game on sa Bali-Bali, Kugon, Compostela. Bakbakan na mga idol. Triple J versus Team Bali, Kugon, Compostela, Cebu. Guadalupe. Team Guadalupe. Shantoy, Darlene, Aguila versus Team Lasyon. Triple J. Jojo Martin. Game on. Oh, ano. Jomar, Jojo. Game na mga idol. Serve, Jojo. Shout out yung Renz Rosal. O ni Regid Rosal. Patay ang bagi. Side out. Bola sa Team Guadalupe. Guadalupe na sila. Team Guadalupe. Serve Shantoy. To Jojo. Pasto Shantoy to Jojo. Wana. Musagak na. Agoy. Lisura. Tuara. Inside oy. Inside. Igos na. Shout out kong Ibit Sanlin. Shout out Melbert Unsinis. Shout out Red Livermac. Ipahikap ang bola. Shout out kay Ipahikap ang bola. Agoy, gitoklo ng Ronel. Puentos. Sponsored by Serve Shantoy. Dolor Mente, Onen Lanyas, Dario Midilio, Jesus Naya. Sila mo yung naghatag o kinabuhi ng maong bakbakan mga idol ha. Sila mo yung mga sponsor. Jomar. Jojo pa rin. So Agoy, Ronel. Kuha pa, buhi pa. Darlene, Pasto Jed. Darlene to Jomar. Darlene pa rin. Wana. Igan Darlene Point 3 ano? 3-0. Ito ang gimuan ng idol ha. Bligger. Ono Trino. Ono lagi 3-1. 3-1. Shout out kong Roldan Cafe ug ni Tony. Serve Shantoy. Jojo. Pasto Darlene to. Shout out kong Dan Diesel. Dinis Pipito, Saski TV. Dongski. Ug ni Agelopin. Buhi tinuklo ay ta. Wana. Sa Jomar to Aguila. Ni Gagila. Point 4. 4-1. 4-1 na mga idol. Serve Shantoy. Pasto Jomar. Darlene to Agoy wa na ni kuha. 5-1. Point 5. Team Guadalupe mga idol ha. Sa to ang gimuan. Ito ang organizer na yan si Gerald Soronio. Siya mo yung Serve Shantoy. Patay na. Mga idol ha. Change score. Sa ato ang Size on score. Back to double game. Size on score. Serve Shantoy. Shout out tadi ni Bus Philip. Agoy, agsik na. Win. Larang bola Darlene. City ono. Naglabaw man. Idoloy sa to ang gimuan. Serve Shantoy. Darlene. Pala. Side out. At Labonalas side out. Ono City. Shout out ko diyang Marks TV. Ko ang pinalang. Serve Jomar. Santoy Pasto Jomar. Darlene to Jojo. Santoy pa rin. Buhi pa. Jid. Agoy, pahikap ng bola Jid. Dos. Hikap lagi. Dosay. Serve Jomar. Santoy Pasto Jo. Out. 23. Mga idol sa to ang gimuan. Ato na ako. Ipahikap ang bulsa. Shout out. Hikap lagi bulsa na. Panis. Kang Jojo to Darlene pa rin. Jomar. Hikap bulsa. Goy. Jid. Agoy, lisura na bulaha Jid. 4-6. 4-7. Sa to ang gimuan. Serve Jomar. Win. 5-7. 5. Labaw mga idol ha. Migokod na ang Triple J. Serve Jomar. Jomar pa rin. Wala. Kuha pang Jojo. Pasto Aguila Toklo. Jomar kuha pa. Santoy to Jed. Toklo na sa Jojo. Goy. Side out. Ulas Team Guadalupe. Serve Darlene. Serve Darlene. Jomar.
Toklo na. Kuha pa. Shout buhi out pa. kong Saski TV. Pa rin. Jojo. Sinukli ay nasbula. Win, 8. 8-5. Ang team Guadalupe. Serve Darlene. Serve Darlene. Jojo Pasto Santoy. Agoy! Boto na lantaka. Wana. Out. Side out. Side out. Bulas Triple G. 5-8. En favor of Aguila Team. Serve Jid. Servicio Jeep. Para size. Serve Jade. Wana. To ang Ruma. Jojo Pasto Santoy. Hinayay na. Wana. Agoy out. Size 8. Win. Size. Size 8 na mga idola sa ato ang game 1. Check out sa taga Guadalupe. Bus Phillips. Servicio Jeep. Out. Ryan Labra TV. Serve Jade. Shout out ko dang Arnold Ibon. Buha pa. Jo pa rin ang drone naglupad. Darlene. Jomar Pasto Santoy Wana. Jo to Darlene. Jomar to Wana nagsinggol ng duruha. Duruha. 7-8. Win. City. Sa ato ang game 1 mga idol ha. Ang score. City Ato adi ang sponsor, ato ang tawagon ng ato ang sponsor ang naghatag og kinabuhi ng mga bakbakan. Michael Dolor Minti, Serve Jade. Onin Lanyas, Dario Midilio, Jojo pa rin. Win. Naya. 8. Ang ato ang organizer, Gerald Soronio. Sila Michael Dolobinte o Guillermo Lanyas. Serve Jade. Jomar, Wana, bugsok na rong Jomaron. Wana, buhi pa, Jid, Toklo. Santoy pa rin, Pasto Jomar. Wana, ang drone, naglupad. Jojo. Agoy, Lisura. Pasto Jid. Agoy, ang drone. Tuara ang drone. Wana. Ruma. Pasto Ruma. Darlene, nangilog. Ito ang kuha. Buhi pa. Aguila. Agoy, kay Spike. Side out. 8 iguales at 2 swake. Serve Aguila. Jomar. Darlene, Pasto Jomar pa rin. Darlene, Wana. Nagkakusog na. Agoy, Lisura. Wah, kusugas bula. Wana, agoy. Wana, tuarang Jid, Pasto Jid. Agoy, Side out. 8 iguales, bolas Triple J. Viva. Servicio Jojo. Serve Jojo. 8 iguales mga idol sa to ang game 1. Serve Jojo. Tuang Jid, Toklo, Wana. Santoy to Jojo. Agoy, ang drone. Santoy pa rin. Sugag bular ba ni Santoy ra ba? Wana, side ra ba? Lalo. Kuha pa. Shato. Wa kabalik si Santoy. Nagsalig na lang si Aguila. Oh, point. Wa naman ni ay. 9. Jojo Toklo ang drone. Toklo pinalubo. Santoy Pasto Jojo. Na nagwanuinas Jojo. Tuarang drone naglupad. Jojo pa rin. Sura Jumar. Darlene ang drone gipalupad. Tuara drone nasad. Jumar buksok. Jumar pa rin. Darlene nagsinggol ng duha. Wana Lisura. Point. Jojo ipahikap ng bula daw. Jace. Chase 8. Oh, labaw ng Triple J mga idol sa tuang game 1. Serve Jojo. Win. 11. 11-8. 11. Oy. Idol Bisoy. Atong tawagan din naghatag og kinabuhi. Shout out kong Idol Bisoy. Class B bakbakan. Ognibot Siki. Manuel Misa. Serve Jojo. Dario. Midilio. Aguila. Jesus Naya. Oh, sila mo yung sponsor aning bakbakan mga idol ha. Jojo. Jojo. Gamble. Daugang Team Lasyon. Triple G sa Game 1. Sila yung nakadaog sa game 1 mga idol ha. Sa